Hei, Hulja on siin. Mina teid ei tea, aga ega teie mind ka ei tea. Aga sellest pole üldse hullu. Selleks see video ongi siin. Tule, saame tuttavaks. Nagu ma ütlesin, minu nimi on Uljan. See pandi mulle nimeks, kui ma veel Tallinnas elasin, siis käisin ühel platsil hästi tihti, kus olid igasugused mehaanikud koos. Mina käisin ühe sükse hästi toreda koti juures ja ma käisin seal kogu aeg. Ma käisin mingi vahe iga kuu ja kuna mul on 17 autot, siis ma olen seal päris mitme probleemiga käinud, siis ristiti mind Uljaniks. Et käin seal nii paljude autodega, nii eri probleemidega ja viin sinna, no ma arvan, ma olen üle 10-15 000 euro kindlasti viinud sinna. Ja kuna ma nüüd enam Tallinnas ei ela, siis on minu ligipääs autoremondi töökohale natukene raskendatud ja mõtlesin siis, et kuna mul on siin pisikene koht, kus natukene nagu autosid hoida või teha, et hakkaks siis ise tegema, säästaks natukene raha sinna juurde, sest et autosid on mul tõesti palju. Minuga siin hetkel metsade vahel on 3 autot. Kõige uuem perelisa siis meile on siis 2002 aasta X5, kelle nimi on siis Frillis, sest et mulle meeldib autosid nimetada. Seal kaugel lume all on siis minu kõige esimene auto, Aadu. Ja ka üks väga hea ja üks minu lemmikuid autosid, Daisy. Põrkame korra autodest eemale, räägime lähemalt minust. Ma olen 24-aastane, ma olen täitsa keskelt haritud ja mul on siis abikaasa ja aastane poeg. Peale keskkooli lõpetamist ma läksin Tallinna Tööstushariduskeskusesse õppima siis sõiduautotehnikuks, kuid üsna peagi sain ma aru sellest, et kool ei ole minu jaoks. Ma ei õpi seal sellise kiirusega ja neid asju, mida ma tegelikult tahaksin õppida. Nii et ma tulin sealt üsna kiiresti ära, aga minu autokirg ei ole kannatanud selle all. Pigem just mulle tekkinud rohkem motivatsiooni. Tänu Tööstushariduskeskusele ja ka tänu sellele, oma mehaaniku kõrvalt olen kogu aeg jälkunud ja vaadanud, mis ta teeb, on mul pähe tegelikult päris palju sükest teoreetilisi asju salvestunud. Küll aga, mida mul on väheks jäänud, on siis praktikat. Ma mingisuguseid asju olen teinud, kuid kindlasti ma tahan ennast natukene rohkem arendada ja see YouTube'i kanal, ma leian, et võiks olla täitsa asjalik, sest et kaamera ees ma ei saa olla nagu see, et ma lähen mehaaniku juurde, vaid siis ma olen sunnitud natukene rohkem ise tegema, ma saan rohkem praktikat ja saan oma siis teooria proovile panna. Siia juurde tahan ma öelda ka ühe väikese disclaimeri. Kõik autod, mida ma siis olen ostnud, mis mul hetkel on ja mida ma ka tulevikus ostan, need kõik, mitte ükski neist ei ole mõeldud rondi eritsemise eesmärgil. Ma pole kunagi üritanud raha teha autodega, vaid need on kõik lihtsalt selleks, et mul oleks põnev, et mul oleks lõbus. Ja kuna mul on tegelikult, kuigi juhtub igasuguseid asju, siis mul tegelikult ongi väga põnev ja lõbus. Ja ma masetsen vahepeal, et miks asjad nii lähevad, aga suures mastaabis tegelikult on mul väga lõbus. Ta on kogu seda lõbu teiega jagada. See kanal on siis põhimõtteliselt loodud selle mõttega, et ma saaksin jagada oma auto igasuguseid seikasid teiega ja natukene siis arendada ka enda kätt siis auto parandamise teemal või auto edendamise teemal. Lisaks, kuna mul puudub igasugune varasem suuremahuline kokkupuude siis sisu loomisega,
siis kindlasti ma õpin seda juurde ja ka video monteerimisega mul ei ole varasemaid kokkupuuteid, nii et kindlasti ma saan ka seda juurde õppida. Ehk siis põhimõtteliselt kõik see siin on enesearendus ja ma jagan seda selleks, et äkki kellelgi on huvitav kuulata mind või vaadata, mis ma teen. Et miks ma pean kõike seda absurdsust, mis minuga juhtub või minu autodega, miks ma pean seda kõike ainult endale hoidma. Sõpradel ma juba nii vana jagan ja kõik hoiavad kahega käest kinni, mida ma teen. Miks mitte suurema siis vaatajaskonnaga seda jagada? Nii et kui sa tahad kaasa elada minu sekeldustele, näha minu mineviku, oleviku ja tuleviku autosid ja võib-olla ka natukene naerda saada, siis tule ka kaasa, lähme vaatame. Ja kui sulle meeldib see idee, mis ma teen, kui mina meeldin sulle mingil põhjusel, siis sa võid julgelt vajutada seda subscribe nupukest. Siis sa saad olla kursis ka sellega, mis ma tulevikus tegema hakkan. Kui sulle ikka väga meeldis, sa võid ka visata ühe like'i. Ja kui sa jõudsid selle video lõppu, sa võid ka sinna alla kommentaariumisse kirjutada tere Uljaan, et siis ma saan teada, kes ja kui palju on vaadanud mind.